DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marena aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunya na Martes, Dia Primero, kan Abril 2025. Kami ang matod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako mo po si Edwin Teralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, Commission on Higher Education nagpagarumdom sa suspension of classes sa mga higher education institutions sa Kabikolan dalan sa sobrang init kan panahon. Mga election officers, mga chief of police sa Albay, asin iba pang deputized agencies kan COMELEC matiripon sa Abril 2. Albay Provincial Tourism, Culture and Arts Office mahagad nin legal na opinyon sa planong pagtaon nin tabang finansyal sa Legazpi Diocese para sa inang Magayon Marian Festival. Albay Veterinary Office nag-abiso sa mga nagaatamanin orig na sunodon ang biosecurity measures para maibitaran ang ASF. Sa lado nasyonal, Pilipinas bako pa preparado sa 7.7 na linog na tuminama sa Myanmar. Palasyo Malacanang siniguro ang kahandaan in kaso mangyari ang the big one. Aka program da ipupunduhon kan Malacanang maski nasa panahon nin karampanyahan. Presidente Bongbong Marcos da ipupugulan ang mga miyembro kan gabinete na mag-atender sa ikaduwang pagdangog kan Senado sa pagkakaaresto kay dating Presidente Duterte. Sa ibang nasyon, 5 katawag adan mantagduaan irido sa nangyaring pagsabog nin sarong minahan sa Spain. Baretang Sports, Pinay tennis star Alex Yala, ranked number 75 na sa Women's Tennis Association. Ngunyan sa detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mapon ngunya nagsimana ang distribusyon nin mga voters information sheet kan Commission on Election. Sigun kay COMELEC Regional Director Attorney Maria Juana Valesa, ang mga tauhan kan COMELEC sa kada munisipyo asin syudad personal na madarakan mga information sheet sa mga restradong botantes. Katakod kini piging ganyan ni Valesa ang mga botante na akuon asin basahon ang dokumento asin pag-adalan ang mga importanteng informasyon na dapat masabutan para sa midterm election. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mas lalong naglalaan pagbugtak nin mga tarpaulin kan mga kandidato sa mga lugar na bako COMELEC Common Posters Area sa mga barangay kan Legazpi City. Sa paglibot-libot kan DCGB News, nanutaran sa mga hararayong barangay na may mga campaign posters na ipigbugtak na maski sa ina sana, siring na sana sa mga gilid kan tinampo, mga kahoy asin poste, asin iba pa na bako man designado kan COMELEC. Ini ang sitwasyon sa paglibot nagkaperang aldaw pa sana ang nakalihis kan magpoon ang local campaign period. Matatandaan mahigpit ang abiso kan COMELEC o ni COMELEC Bicol Director Attorney Maria Juana Valesa sa paagi kan Operation Baklas na sumunod sa mga regulasyones kan ahensya asin likayan ang pagbugtak nin mga campaign materials sa mga lugar na bako man common poster areas kan COMELEC, ang mga pampublikong lugar arog kan mga tulay, mga poste kan kuryente, mga eskwelahan, simbahan asin national highways da ipigtutugutan na bugtakan nin mga campaign materials. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys!
Nagpagarumdom ang Commission on Higher Education Bicol mananaw sa pagsuspender ng klase sa mga higher institution sa riyon dahil sa paglangkaw kan temperatura ngunya na parang ng tag-init. Sigun kay Chad Bicol Education Supervisor Dr. Jean Go, ang kaligtasan asin salud kan mga estudyante dapat tawanin prioridad asin ikonsiderar lalo na kung magkakaiguan in on-site classes. Dalang digdi kay puan man ikonsiderar ang mga helang na pwedeng makukua asin ang kakayahan kan mga estudyante na makaukod sa siring na kondisyon kan panahon. Sa ngunyan, posibleng ipautob ang flexible learning sa Raramugan Chad Memorandum number 4 series of 2023 kung saan nasa kamot kan mga institusyon ang desisyon kan pagsuspender ng klase asin pagbalyo sa online in kaso magkaiguan in extreme weather condition. Ang Pig-abisuhan baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Pig-abisuhan kan Albay Veterinary Office ang mga swine farmers na sumunod sa biosecurity measures para malikayan o makalikay sa African Swine Fever o ASF. Sigon kay Provincial Veterinarian Dr. Pancho Melia, maski nasa irarom kan pink zone ang probinsya, dakulang bagay ang pagsunod sa biosecurity measures. Sa pagsasabing ini, ang paagi para dai malaugan ka nasabing virus. Nagkapira sa mga ini ang paglinig sa personal protective equipment, disinfection, istriktong obserbasyon sa mga nagluluwas laog sa mga kulungan kan mga urig sa kanya-kanyang lugar. Tututukan kan Public Safety Office kan Legazpi City ang paglapag asin pagtaonin na penalidad sa mga pasaway na tricycle driver na nagsisingil nin palabaw na pamasahe asin ma-involto sa bako maray na pangyayari. Ini ang pahayag ni PSO Legazpi Chief Octavio Rivera kung saan sinabi kanin na determinado sindang mapadusahan ang mga driver na daing nagsusunod sa polisiya kan gobyerno lokal na nakakapagtaonin maraot na eksperyensya sa mga pasaheros, mga bisita, maging sa mga Legazpeño. Sigun kay Rivero, bukas ang sindang opisina para sa pag-akomodar ng mga reklamo asin iba pang concern kan publiko involved ana sa sektor kan transportasyon lalo na ang mga kolorom. Nakatalaan ang magtiripon sa Miyerkules, Abril 2 ang gabos ng mga election officers, mga chief of police, kan kada hepatura sa probinsya kan Albay, asin iba pa mga deputized agencies kan Commission on Election Albay. Iniana ko ang informasyon kan DCGB News kay Libon Comelec Officer Sened Barrieda. Kung sa insagod sa presente, wara pa nin konkretong informasyon halis sa indang provincial offices kung ano ang magiging agenda kan pagtiripon, alagad posibleng manungod ini sa paghahanda para sa papaharaning eleksyon sa Mayo 12. Sa ibong kaini, sinabi ni Barreda na ang munisipyo ana sa kategoryang orange na ang gustong sabihon dapat manggirari na paghandaan kan mga otoridad ang pirilian sa Mayo para masiguro ang integridad asin trayumpo kaini. Mahagad ng legal opinion ang Albay Provincial Tourism, Culture and Arts Office sa Legal Department kan Gobyerno Provincial kan Albay mananangos sa planong pagtao nin tabang finansyal sa Legazpi Diocese para sa inang Magayon Marian Festival. Sigun kay Pitikaw Head Dorothy Collie, gusto nindang magtao nin tabang sa diocese alagad dalanta ang schedule kan mga aktibidades digdi na sa laog kan election spending ban kan Comelec kay puan ninda nin legal na basehan sa masunod na lakdang nagigibuon para masiguro na dainin magiging problema
Enot naman na kinonfirmar ni Albay Acting Governor Glenda Bungao na daisindani nakukuha ang Certificate of Exemption ali sa COMELEC para sa mga programa asin benepisyo na ipigtatao sa mga albayano dalan para mentras na suspenderon ini. Nakatalaan na ilansar kan Department of Education Albay Schools Division Office ang Lakbay Aral Program sa anom na eskwelahan sa probinsya kan Albay ngunya na Abril. Sigon ini kay Dr. Rowena Ondis kan DepEd Albay SDO kung saan katuyuhan kan programa na matabangan ang mga estudyante sa elementarya na daita tao magbasa. Ipinaliwanag ni Ondis na nasa 2 oras ang itatagama sa kada session para sa mga nasa grade 1, 2, asin 3. Para sa pagturo sa pagbasa, tatawan ang mga aki nin libreng school supplies asin activity books para maengganyar sinda na mag-adal asin magbasa. Katuwang kan DepEd Albay. Sa programa, ang Chalkboard Incorporated na nangenot sa screening kan mga tutors kan mga aki. May bagong schedule ang biyahe kan tren kan Philippine National Railways Bicol Commuter Train para sa mga rotang Naga-Sipukot asin Naga-Legazpi poon Abril 14 ngonya na taon. Ang oras ng biyahe pasiring sa Naga-Sipukot alas 5:20 nin aga, alas 10:40 nin aga, alas 3:30 nin hapon mantang Sipukot to Naga, alas 6:50 nin aga, alas 12:10 nin udto, asin alas 5:35 nin hapon. Ang Legazpi pasiring sa Naga alas 4:30 nin aga mantang Naga pasiring sa Legazpi alas 5:30 nin hapon. Katakod kanipig inganyar ang mga pasaheros na aramon ang updated na oras para malikayan ang man na pagkapendyente sa biyahe. Sobra sa 400 na mga pratinda hali sa manlain-lain na munisipyo asin syudad sa probinsya kan Albay ang nagpartisipar sa night market sa Daraga. Ini ang datos na ipighiras sa DCGB News ni Daraga Public Market Supervisor Temis Lobete. Kung saan 306 kaini ang mga saraday na paratinda sa Daraga, 72 ang hali sa Legazpi, 31 sa Kamalig, 16 ang hali sa Sorsogon, 14 sa Ginubatan asin 11 naman sa Ligao City. Sinabi ni Lobete na sa ibong kanhalangkaw na numero, prioridad ninda na makapagtinda ang mga taga-Daraga. Ang polisiya na pigpapautob digdi ang nakabase sa eksistidong ordinansa kung saan kaipuhan na magbayad nin 100 pesos ang kada taon o 10 pesos kada square meter na maookupar. Sa ngunyan, ang night market sa Daraga ang bukas poon alas 7 nin banggi, sagod alas 4 nin pagkaaga. Yan ang primerong gabdangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos yan eh. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa tuyang iboto para alkalde sa syudad ng Legazpi, numero 3 sa balota,
Geraldine G. Rosal, leader na may gos, lideradong matanos. Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, alkaldeta, malalao man, subukta na sa serbisyo, sa Ligas Pinyo. Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan. Sa syudad, likas kita magkasararo. Geraldine G. Rosal ka na, alkaldeng matinabang at maaasahan. Sa tuyang iboto para alkalde sa syudad ng Legazpi, Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Pablo Mapura buscan progreso sa tercer distrito nin Albay. Cabredo nagpag-ibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Attorney Ayan, ipagana tayo di. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Attorney ipagana. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Atty. Ipagana. Naneta Makasina. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na. San Miguel Beer, buksan na. Taste the summer, sama na. San Miguel Beer, buksan na. Tara-ra-ta-ta. Taste the summer, tara na. Drink responsibly. Agri, sa Agri, umagri tayong muli. Sa Agri, agrikultura, sandigan ng ating bayan. Buong bansa, nakikinabang. Umagri at magkaisa, proteksyon laban sa smuggling at importasyon. Umagri tayong muli sa Agri. Muling itinim sa Kongreso, Agri, patuloy ang paggawa ng mga batas para sa proteksyon at tulong pinansyal ng agrikultura. Umagri tayong muli sa Agri. Iboto, Agri Party List, number 88 sa balota. Political advertisement paid for and by Agri Party List, Flores Street, Ermita, Manila. Sa mabot na pirilian, dahil tabi nindo paglingawan, sultati sana, Chino Garcia, numero 1 sa balota. Iboto! Raider ginubatan, Chino Garcia, dakulo na gibuhan. Di lang basta napangako, kundi may napatunayan na. Ang maging servidor nin banwaan ta. Infrastruktura, agrikultura, basta ki amigo, may resulta. Mas bagayunon, naginubatan, Chino Garcia, daig paglingawan. Angat ang lahat, parang durugan. Angat ang lahat, Chino Garcia. Angat ang lahat, parang durugan. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan. Sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon. An para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan. Si Atty. Kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto, Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. John Trinidad, iboto natin. Tangkilikin natin ng sariling atin. Magkaisa upang umusad. Iluklok sa mayor ay John Trinidad. John Trinidad para alkalde ng UAS. John Trinidad. Diday, diday ko, diday, diday ko, diday, diday ko. Sa albay, sa tuyang, bistuhon na siya. Sarong babaeng matinabang, madangog sa mga inagrangay man. May pag
Nagbakulog siya sa probinsyang Albay, ngunya sa tung mamamatean. Ika ako gabos kita magtarabangan para sa progresibong Albay. Bibig ko siyang mataong serbisyo sa edukasyon at turismo, maging sa salud, seniors, women's at youths. Abay mahal ko yung si Diday ko. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan Barreta sa Lado Nacional. Bako pahanda ang Pilipinas sa sarong magnitude 7.7 na linog araw kan tuminama sa Myanmar kanakaaging simana. Sinabi ni OCD Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno na may duwang level ang preparasyon sa makusog na linog. Ini ang duct cover and hold asin ang gigibo na earthquake-proof na mga istruktura asin harong sa entero nasyon. Sinabi niya na ang permisa ng nailing na preparasyon iyo ang ikaduwang level na pigapod na duct cover and hold. Sigun sa iya, reaksyon sa na sa pagkakaigwa ni makusog na linog sa iyong tanawan doon na ang primerong level ang pinaka-importante ang engineering solution. Paliwanag niya na dapat siguruhon na makusog ang mga edifisyo harong asin mga estruktura siring man mga tulay para kayanon ang pagyugo-yugo kan daga kung nagkaigwa ni makusog na linog. Siniguro kan gobyerno na nakahanda ini in kaso mag-abot ang the big one o maka-eksperyensya nin makusog na linog ang nasyon. Sigon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, na haros gabos na government agencies nakahanda in kaso magsapar nin makusog na linog. Tinaawan doon ni Castro na apwer sa preparasyon, padagos man ang pigigibong information dissemination asin ang pagkondukta nin mga earthquake drill. Nagtutubod si Castro na importante na magtabang ang gabos lalo na sa mga ipapawagas na impormasyon may kinaaraman sa preparasyon sa linog. Makusog man ang ipinag-orden kan gobyerno sa mga local government units o LGUs na istriktong magkondukta ng inspeksyon sa mga buildings sa saindang mga nasasakupan asin higpitan ang pagtaonin mga building permits asin siguraduhon na makusog ang mga ititindog na mga buildings. Ang pahayag ni Castro kasunod ka nangyari sa Myanmar na yinugyog nin 7.7 magnitude na linog. Malipot ang rekomendasyon o ang Malacanang sa rekomendasyon na punduhon ang distribusyon kan ayuda para sa kapos ang kita o AKA program para malikayan na magamit kan mga politiko para makakuha nin boto sa maabot na eleksyon. Ang AKA iyang programa kan Department of Social Welfare and Development puon pa kan 2024 na nagtataon ng tamang financial sa mga low-income workers na pinakaapektado kan inflation o pag-aumento kan presyo nin mga barakalon. Sigun kay Palace Press Officer Claire Castro na nag-iitaas ang level kan kagutuman maski dakol na programa asin tabang ang gobyerno na solusyon sa problema. Difficile na may papundo ang programa dahil dakol na Pilipino ang nagdalaom sa ayuda na masustenir kan sindang pang-araw-aldaw na buhay. Sinabi ni Castro na padagos man giraray ang implementasyon kan AKA program maski pa panahon nin karampanyahan. Daipupugulan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga gabinete na ipapaapod sa ikaduwang pagdangog kan Senado may kinaaraman sa pagkakadakop kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na kaipuhan masimbag ang mga kahaputan na pigtatapok sa sainda para mapatunayan na daing sala sa ginibong pagdakop. Pero ang hagad sa nakan palasyo sa Senado na dai mabalgar ang executive privilege sa gigibuho na pagdangog. Sa Webes, itinalaan kan Senate Committee on Foreign Relations ang ikaduwang pagdangog sa naging proseso kan pagkakadakop kay dating Presidente Duterte na pinamamayuhan ni Senator Amy Marcos. Enot nang tinaawanin doon kan palasyo na may executive privilege ang Presidente as in executive officials sa irarom kan konstitusyon para proteheran ang anuman na sensitibong impormasyon arog kan operational details sa pakikiaram kan ibang
sanga kan gobyerno. Barata hali sa ibang nasyon. Dadaan ang 5 katawo mantang duaan irido matapos ang nangyaring pagsabog sa sarong minahan sa northern Spain. Nangyari ang insidente sa Cerrido Mine sa Diganya, Asturias na may distansyang 450 kilometros northwest kan Madrid. Base sa panganod ng investigasyon kan mga otoridad, ang kausa kanasabing sabog iyo ang problema sa makina. Dinaraman tulos sa hospital ang mga irido. Padagos na ang paghanap kan mga otoridad sa na-report na nawawarang minero sa lugar. Dalan sa insidente, nagpautob ni duwang aldaw na pagmumundo si Presidente Adrian Barbon. Baratang sports, suminakat na si Pinay tennis star Alex Yala sa ika-77 o 75 na pwesto base sa pinakabagong ranking na ipinaluwas kan Women's Tennis Association o WTA kasuhapon. Magigirumduman na bago nagsabak si Yala sa 2025 Miami Open, nasa ika-140 na pwesto pa siya alaga dahil sa impresibong performance, nagibo niyang lampasan ang kabilugan na 65 na player na daing mas halangkaw sa iya sa WTA ranking. Ini matapos niyang daugon ang ibang Grand Slam winner na si Helena Ostapenko kan Latvia sa round 64, Madison Keys kan United States sa round of 32, asin Iga Swiatek kan Poland sa quarterfinals. Dahilan digdi lalo pang nag-itaas ang tsansa ni Yala na magkaigwanin direct entry sa 4 na major tennis tournament sa bilog na kinaban na pinanginutan na pigpartisiparan kan mga tennis legend. Kinabibilangan ito kan Australian Open, French Open, Wimbledon as in US Open. Sa pagsakat kan 19 anyos sa top 100 kan WTA, napabilang siya sa 8 tennis players sa bilog na kinaban na maiko-konsiderar bilang pinakahoben pang nakalaog digdi. Ultimo sa detalles ka Bareta, ang kabugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Maray na aga po. Nakakapit na po mo niyan sa Ginog na Nasyon ang Easterlies. So ini yung duros na halit sa Dagat Pasipiko na kung saan nga ni sa maghapon din sa to sa Bicol Region magdadara ng bahagya hanggang sa minsan na panganoro na kalangitan kung saan posible pa man ang mga pulo-pulong pag-uran o pagkikilat na simpang tagulto lalo na sa hapon o sa banggi. Waluya man hanggang sa katamtaman na duros na halik sa norteng serangan na Matian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Abot kan temperatura sa maghapon, nilalauman po 24 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang forecast man kang heat index ngunya na maghapon sa Legazpi City, pwede pong mag-abot man sa 41 degrees Celsius. Samantalang sa may Ginubatan Albay, pwede mo mag-abot sa 39 degrees Celsius. Kasi sa ibang parte man kang Bicol, sa mga pag-asa station sa Bicol Region, pwede man nasa range na 33 to 41 degrees Celsius. Kusang sabihin ngayon po sa extreme caution na classification, maliban po duman sa may Bira Catanduanes na pwede mag-abot man sa 43 degrees Celsius kung sa inyo po na sa laog maning danger classification. So, mag-ano po kita, mag-anticipar sa mainit na panahon mo niya na maghapon. Yung po sa tuyang update sa pamugtakan kan panahon, nalip po digli sa DOST Pag-asa, Ariel sa Yan mga tugang nga detalyes, kad mga baratangon yan na Martes. At sa 1 kan Abril 2025. Sa pag-arakan mga pag-ariba, Mardila, Angel Mostasa, Jenny Balyaran sa Newspace, June Napolis sa Lado Technical asin Pag-asa. Kami po ang nagatudkan, Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako ba po si Edwin Taral talag sasabing mabalos, kan sa inyong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan